Funsionáriu públiku ne'ebé atraza partisipa isar bandeira sei hetan sansaun disiplinár no ko'a saláriu. Tuir Dekretu-Lei númeru 28/2011, loron 8 fulan Juñu, kona-ba regulamentu hasa'e bandeira nasionál iha loron boot sira iha instituisaun Estadu nian, inklui estabelesimentu ensinu iha primeira segunda-feira iha kada fulan. Tuir prosedimentu hirak protokolár nian, funsionáriu sira iha responsabilidade ida ne'ebé mak refere ba respeita símbolu nasionál sira, liuliu hinu nasionál no bandeira nasionál nian. Maibé iha primeira semana fulan Fevereiru nian, funsionáriu sira husi instituisaun Estadu ne'ebé tutela ba Primeiru-Ministru no Ministru Prezidénsia Konsellu Ministru nian atraza hodi partisipa isar bandeira, obrigadu hamriik de'it iha portaun entrada sira husi Palásiu Governu nian. Ligadu ho kestaun ne'e, Komisáriu Komisaun Funsaun Públika Asuntu Disiplinár hateten, funsionáriu públiku ne'ebé atraza partisipa isar bandeira sei hetan sansaun husi Komisaun Funsaun Públika tuir lei sei ko'a saláriu. Kona-ba ne'e lei iha tuir estatutu funsaun públika ne'e lei hatete tiha ona katak, no ho dekretu-lei ida ne'ebé mak ba isar da bandeira ne'e iha hotu ona. Iha hotu ona buat ida ne'ebé maka sira falta ne'e sei iha kona sansaun ba sira. Sira ne'ebé maka la kumpre oras atu ba isar bandeira ne'e iha lei iha tiha ona atu regula ba sira. Ne'e ba sira iha absénsia hotu. Sira instituisaun ida ne'ebé maka ami instituisaun ida ne'ebé maka iha gabinete Primeiru-Ministru nian, ne'e ho Ministru Konsellu Ministru nian, Prezidénsia Konsellu Ministru nian, ami instituisaun hira lubuk hira ne'ebé maka iha oko iha ne'ebá, hotu-hotu ba isar bandeira iha ne'ebá. Iha lei hatán tiha ona ho dekretu-lei ida kona-ba isar bandeira ne'e iha tiha ona. Sé maka falta ne'e iha sansaun lubuk ida ne'ebé maka iha lei hatán tiha ona. Sansaun ne'e bele sai ko'a be, sira, ko'a sira-nia saláriu, ou ita bele fó sansaun ida ne'ebé maka tuir lei, iha dekretu-lei hatete. Tuir komisáriu, durante ne'e funsionáriu barak mak kontra lei no prosesa ona, maibé seidauk iha dadus fiksu. Barak ona mak ita prosesu tiha ona, maibé dadus ne'ebé maka, sira, fiksu ne'e ami seidauk be, sira maibé iha. Tuir dadus husi Funsaun Públika, daudaun ne'e funsionáriu públiku no ajente administrasaun sira hamutuk 36.000 resin. Simão Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.